Amerikanor president Donald Trump e Switzerland mazé sófor gorédde éçe addám fotór mazé plane or mazé karun short óiyaré wafes aijja foijjé de yíanor hóbor. Israelolla South Africar torfóttun genocide or mamela goijjé de yíanor hóbor. Yar fore lasor mazé Iran oddo Amerikanor bokabokir hóbor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 21 tarík, 1 mac, 2026, aziyar hóboror details. European country Switzerland hoóde yíanor mazé world or uggúa economic boro meeting ódde híbat háittan foijjonto decór leader ókkol zaibou. Ar meeting híbar mazé uçíbolla president Donald Trump aziya binna 11:30 baze Amerikanor president e soródde ziyán niki plane asé Air Force hoiyaré, Air Force yían loiyaré uran mariyaré hottún foijjonto zonor fore plane or bútore ekkán karun short or ekkán mamela óiye de yíanolla buli plane híanoré wafes emergency land gora foijjé Washington or mazé. Yar fore arekkán plane loiyaré Switzerland foijjonto giyé de yían hóbor faa giyé. Ar Air Force plane híanoré Washington or airport or mazé lamaiyaré engineer ókkole cek gorí saiyé de héçe Air Force plane or mazé ziyán niki karun short or mamela óiye, híyan loi honó dur accident no óito, óito fare accident atikka óit fare hoiyaré tará emergency land goijjé de yían zana giyé. Ar Amerikanor president Donald Trump e soródde plane híyanor boc bole 40 bosór óiye, híyanolla buli plane or fottekkán part ekkána gorí norom óiye de héndilla zana giyé. Air Force plane híyanor mazé ziyán niki problem yíanoré thík gorí félaiye. Plane híyanot zar matta president Trump ot sori faribó de yían zana giyé. South Africar torfóttun Israele Palestinor Gazar mazé 1 lak foijjonto maincóre genocide gorí félaiye de yíanolla buliyaré 2024 or mazé South Africattun Israelor ulla ICJ court or mazé mamela goijjé de. Tóile mamela híyanor 2024 or háre háre hagos fonnaiye kessú cakkat óiye. Ehón ICJ mazé solodde gem biyaddo Bormar mamela furonor fore Marcor 12 tarikka Israelor do South Africar torfóttu fúnani fúnaibó de yían zana giyé. Hás gorí aré Israelolla International Court of Justice or mazé South Africattú ziyán niki genocide or bisar diyé, bisar híyanor ahári fásala óibo de 2026 or ahári hári de yían zana giyé. Iran oddo Amerikanor dormiyanor mazé ehón beci bokaboki ókkol soler. Iranoré ziín niki no goittó mana goijjé Amerikanor torfóttu, híin aijjó ekkáno bondó no goré, tará zodi continue gorát asé. Ar Iran mazé zodi protest gorát asé, manúic dórat asé, marat asé. Ar Iranor parliament or torfóttu aziya yó Amerikanoré dómok diyé, oñra maribólla toiyari goró, añára zuab dibólla toiyari así buli hoiyé de héndilla zana giyé. Tóile céc foijjonto kiyó hoi no fare, kintu Iran oddo Amerikanor mazé hámaha ekkán boro góthona góthibo de yían dahá zar. Video gán hás gorí aré zebá niki Facebook ottu só, Facebook or description or mazé añára YouTube channel or link di diyum. Meherbani gorí añára YouTube channel ekkán subscribe goijjó. Assalamu alaikum.